Добрый день, уважаемые гости, ребята. Здравствуйте. Ребят, сегодня Чистый четверг, иначе его ещё называют Великим четвергом. Так вот, в Чистый четверг существовала такая традиция с самого раннего утра, ещё до восхода солнца, заниматься домашними делами, обязанностями. Хозяин в доме изготавливал, значит, корзины плёл, лапти, точил топоры, ножи, ещё каким-то ремеслом занимался, а хозяйка занималась тем, что вязала какие-то изделия одежды, плела, шила. Миян культурно-деловой центрын уже не ӧтик год мунӧ образовательнӧй обрядовӧй программа челядь понда. Ми керам, висьтасям народнӧй культура йылысь, коми-пермяккез йылысь, кутшӧм нылӧн вӧлісӧ праздниккез. Ыджыд четверг, ыджыд лун коми-пермяккез понда, это натьтӧ медыджыд вежалун вӧлі. И одзжык, и ӧні деревняясын этна вежалуннэз дынӧ лӧсьӧдчӧны ёна и обычайсӧ соблюдайтӧны. Обычайез, заговоррез вӧлісӧ ӧддьӧн уна. Миян лунӧдз локтісӧ етшажык. Но пӧрисьжыккез нійӧ керӧны, висьӧтӧны керку и лыддьӧны деньга. Коми-пермякыс оліс природаын, и сійӧ корис природаыслысь буржыксӧ, думайтіс, чтоб йыліс сылӧн быдӧс, и пода йыліс, и керкуын вӧлі быдӧс, и асланыс вӧлі здоровье. Мяса, грибов, а сколько квашеной капусты! Чего только у меня здесь нет! Да. Зерно, мука, матушка, сметана, матушка, яйца. Матушка. Видел, как много продуктов в моём чулане хранится? Да я вижу, что здесь ничего нет. Ты почему нам неправду говоришь? Ну как же ничего нет? Да это же в Чистый четверг можно говорить, даже у тебя, если уже продукты закончились, а ты же хочешь, чтобы у тебя были продукты, поэтому в Чистый четверг нужно говорить больше, чем есть. Это не воспрещается. И таинственные силы природы помогали в этом, да? Помогут. Жить уже безбедно. Хорошо. Поэтому. Хорошо. А давай я этот обряд тоже попробую с детьми сделать, с нашими гостями. Ребята, просто повторяйте сейчас за мной. Вот я сходил в чулан, вот я зашёл в дом. Как у меня, матушка, много фруктов. Много овощей. Дети уже многое забывают. Ну вот эти традиции, они многие уже не знают. И хочется, конечно, чтобы эти традиции не забывались, сохранялись, да. А ещё какие у нас обряды были в Чистый четверг? Деньги считать! Точно же! Точно, точно, точно. А у нас деньги-то есть? 50 копеек, да? Я считаю как 50 рублей. Вот у меня 50 рублей, ещё 50. У меня рубль, я считаю за 100. Вот у меня уже 200 рублей, вот у меня уже 250, 300, 310, 360. В общем, здесь у меня 15 тысяч где-то есть. Да. Верите? Да как нет? У меня здесь 15. 15. А давай, матушка, кто-нибудь из вас тоже посчитает. 5 тысяч, 10 тысяч. Сколько у тебя 15 тысяч, 20 тысяч, 25. Тут полляма. 30, 30, 35, 40. А давай сейчас на глаз скажи, какая сумма у тебя бы получилась. 10 лямов. 10 лямов. 10 тысяч. Ой, 10. 10? Миллионов. 10 миллионов, матушка, насчитал молодой человек. В Чистый четверг есть такой обряд, то, что считают деньги для того, чтобы было благополучие. К Пасхе мы готовим праздничный стол. На нём всегда есть куличи и яйца. Всё, давайте под аплодисменты. Начинаем. И собираем, собираем помело. Хозяйкалӧн, хозяинлӧн аслас вӧлі обряд. Если сійӧ кужис керны кутшӧмкӧ ремесло, сійӧ асывсянь пуксис и керис, если сійӧ доддьӧс керис, то сійӧ доддьӧс керис, если сійӧ кыйис курзинаӧс, сійӧ кыйис курзинаӧс. А зоночкаяс, вот, нылӧн вӧлі обряд пӧрисьджык зоночкаэзлӧн мунны вӧрӧ, вайны нинпу или верӧс пуысь рос, кӧдӧн чышкыны гор. Чистӧй четвергнас сійӧ вӧлі обязательнӧй чышкыны, сідз кыдз вот эта пӧимыс, эта пӧимӧн четверговӧйсӧ сійӧ тоже ӧктісӧ мӧдік дозӧ и киськалісӧ капустасӧ. Какие у нас замечательные болельщики! Так, ну-ка, давай, давай, Рома. И у тебя ещё сзади уголёк есть. У нас в этом конкурсе побеждает Рома! Аплодисменты! А ещё больше аплодисменты для Максима, чтобы он не отчаивался в следующий раз. Его ждёт тоже победа. Интереснӧй обрядыс. Нывкаэз мунісӧ баняӧ, и сэтчин шырисӧ или идзас, или куделя, медбы юрсиӧныс вӧлісӧ буржыкӧсь, сугджыкӧсь, чикисьныс вӧлі кыз, сідз кыдз коисны новйыны, кӧр жених сійӧ петасӧ кык чикись, чтоб на то тоже басӧк вӧлі. Челядьлы ме аддза, что нылӧн интерес, нія тӧдӧны бы и пыр кывзӧны бура. Пасхальнӧй неделя вылын, кыдзи быдӧс отир, коми-пермяккез ӧдйӧн гажӧдчисӧ. Нія мичӧтӧм кольччӧзӧн орсісӧ быдса неделя, не ӧтік лун. Нылӧн вӧлі сэтшӧм обычай, традиция, медбы Пасха луннас кольччӧ мичӧтӧмсӧ не сёйны, а то гожумнас мошкараасӧ да лейтас. И нія сійӧн орсісӧ, а мед дырджык орсан, кольччӧнас он сійӧ жугды, сэк овны пондан бурджыка. Вермасисӧ кольччӧзӧн жолоб вӧд, катайтісӧ. Сы бӧрын кольччӧн вермисӧ ошшасьны, вӧлі традиция, именно пасхальнӧй лунӧн вежсисӧ кольччӧн. И рыт, если сійӧ ветлӧтас 2-3 часа, локтӧ мӧдік чужӧй кольччӧн, и вот сійӧ кольччӧ тоже пуктывлісӧ Ен полка вылӧ. Эзӧ сёйӧ. Брали яйцо и таким образом соревновались в ловкости. Это такой пермяцкий теннис. Правила понятны? Понятны. Тогда начинаем. Ай-яй-яй, и опять на... Коли сійӧ играйтӧ, ещӧ кушаккезӧн. Йӧйӧссӧ кыйисӧ, тӧвбытӧн хозяйкаэз, и нылочкаэз кыйисӧ, кӧдна кужисӧ, и Пасха лунӧ старайтчисӧ кышавны, мыччавны, кутшӧм нія мастерицаэз. Сідз кыдз не каждӧйыс вермис вот этӧ узорсӧ керны, вӧлісӧ и сложнӧйӧсь узоррез, и сійӧ вермис только мастерица керны, сійӧн тоже кыдз бы ошшасьыштісӧ немножечко и орсісӧ нійӧн. Обычай, обряддэс нія нем умӧльсӧ оз керны, нія только керӧны бурӧ. Вести Пермь. Все, что интересно пермякам. Главные новости Прикамья, репортажи о важнейших событиях, прямые включения из любой точки Пермского края. Смотрите «Вести Пермь» на телеканале «Россия-1» в 9:00, 14:30 и 21:05. Кыв зорамӧ, зорамӧ и литература. Отир виччысьӧны чужан кыв вылын виль небӧггез. Книгаяс петӧны не ӧтік направленнё сьӧрті: художественнӧй, научно-популярнӧй, челядь понда литература, а сідзжӧ альбоммез, каталоггез да аудиоматериаллэз. 20-ӧй годӧ петіс челядь понда Василий Козловлӧн книга «Шондіа видз». «Шондіа видз», «Солнечный луг», сэтчӧ пырисӧ авторлӧн кывбуррез, неыджыд висьттэз, кыдз роч, сідзи коми-пермяцкӧй кыв вылын. Керис ӧддьӧн бытшӧм иллюстрацияэз Василий Козловлӧн книга понда Марина Тотьмянина, художник, миян художник. Ме бы шуи, что 20-ӧй годӧ ассямаыс мый лоис, что петісӧ кык, даже нельки даже куим книга, кытчӧ пырисӧ серӧм сора висьттэз. Это, ме бы шуи, необычное явление миян литература понда, но тем не менее, вот Семён Федосеевлӧн очереднӧй книга петіс, «Кодя отир» шусьӧ, кытчӧ пырисӧ тоже серӧм сора висьттэз. Сійӧ кыдз коми-пермяцкӧй кыв вылын, и невна эмӧсь и вуджӧтӧммез роч кыв вылӧ. Дальше петіс миян Василий Кочуринлӧн, уже презентация тоже чулаліс ӧні. Лоӧ шуӧ время, дак ме шуа, лоӧ шуӧ время, дак ме шуа, вуджӧт, но и шуӧ интересно, но шуӧ повзьӧдчана. А ме бара тоже прикинулся дурачком, да ме сылы шуа: а кин нӧ мися авторыс? Сійӧ осьтіс, шуӧ: Кочурин, шуӧ, кутшӧмкӧ. Вуджӧт, шуӧ, время пӧ, да ме сылы шуа, мися, ог ни, ме, мися, вот горшан, мися, пука. «Эн осудит менӧ, мамок» — коми-пермяцкӧй прозаик Василий Кольчуринлӧн куимӧт авторскӧй небӧг. Гижисьлӧн висьттэз тӧдсӧтӧны лыддьӧтісьсӧ коми-пермяккезлӧн быд да оланкӧд. Кыдз овсьӧ посадын да деревняын, миян отирлӧн ассяма юморӧн. Первый раздел, это значит комиӧн быличкаэз или юморескаэз, сатирическое произведение комиӧн, мӧдік разделын рочӧн, третий раздел, значит, ме босьті, ну, тоже кӧр могут сейчас лыддьыны, а мне интересно лоис, кыдз нія вот эна, допустим, мӧдік кыввез мӧдысь понасӧ лыддьӧтчысьӧны коми-пермяцкӧй кыв вылын. Ме нійӧ вуджӧті мӧдік авторрезлысь. Четвёртый раздел, а это значит, ме фразаэз ӧкталі, а ме ӧддьӧн, ӧддьӧн уна, ме тіян тан кынӧмӧ лыддьӧтышта эстысь. Вот. Кылӧны всякӧйсӧ, всякӧйсӧ, мый только оз баитӧ. Вот. Четвёртый раздел. Эстӧн жӧ эм мый? Ӧти статья. Василий Кольчуринлысь висьттэз радейтӧны лыддьӧтны быдкодь возраста отир. Лыддьӧны, мый юмор миян оланын ӧддьӧн колана. Василий Кольчуринӧс ме уже тӧда ӧддьӧн важӧн ни, сідзкӧ сійӧ вовліс не ӧтпырись миян школаӧ, висьтасьліс ас йылысь, аслас книгаэз йылысь и кыдз сылӧн мунӧ оланыс. Василий Кольчурин меным козьналіс ӧтік встреча вылын ассьыс небӧг, кӧдаын гижӧмаӧсь сылӧн юмористическӧй висьттэз, кӧднӧ ме гортын пыр лыддя неӧтпырисьӧн, и каждӧй пыр, кӧр бы ме сылысь эг лыддьы этӧ произведениесӧ, менам пыр петӧ серӧм. Лэдзны книгаэз абу кокнит удж. Сэтчӧ пуктӧны ыджыд пай не дзир гижиссез, но и редакторрез, дизайнеррез, верстальщиккез. Лыддьӧтісь пыр казялӧ басӧк серпассэз, кӧднӧ керӧны художниккез, кӧдналӧн асланыс стиль, асланыс дзарньӧв. Елена Ивановна Коньшиналӧн книга шусьӧ «Баюнок, он мӧсьтанко». Сэтчӧ пырисӧ сылӧн висьттэз, неыджыд кывбуррез, и книга сійӧ петіс, тиражыс сылӧн 500 штук, кыдзи Козлов уже 500 штук. Вот. И рисуноккесӧ керис, серпасаліс этӧ книгасӧ Полина Рычкова, тӧдса художник уже миян округын. Книгаэз петісӧ кыдз авторскӧйӧсь, сідз и сборниккезӧн, кытчӧ пырисӧ уна гижиссезлӧн произведеннёэз. «Миян кад» шусьӧ, «Наше время». Это сборник, ӧтласа сборник, кытӧн пырисӧ миян коми-пермяцкӧй гижиссезлӧн произведеннёэз, кывбуррез да висьттэз, вуджӧтӧмӧсь роч гижиссезӧн, переводчиккез, кыдз шуамӧ. И нылӧн, переводчиккезлӧн, эшӧ асланыс произведеннёэз. Уна гижиссез понда тавося годыс лоис юбилейнӧйӧн, и медодзза козинӧн ны понда лоис лэдзӧм небӧг. Ӧтіккезӧн ны коласысь лоис Нина Томская, кӧдалӧн петіс медодзза авторскӧй книга. Миян талун героинянымлӧн чужис кага. Кагаыс абу синма, абу пеля, абу ки-кока. Эта кагаыс сылӧн дона пиыс, менам киэзын. Авторлӧн медодзза книга. Вот час видзӧда да сійӧ, Господи помилуй. Сійӧ тай ӧдйӧ ни бура керӧмаӧсь, эшӧ и художниксӧ даже аддзӧмаӧсь. Да кыз коркӧ, а ме думайті, сэсся звонит Елена Ивановна, тэ лэдзӧмаӧсь пӧ книга. Книга, значит, лэдзӧмаӧсь. А ме думайті, сэсся тетрадь ог кодь, значит, возьмите листок, да сэтӧн листтэс, сэсся, наверно, газетнӧйӧсь, да и всё. А сэтӧн даже и художниксӧ эшӧ аддзӧмаӧсь, да. Видзӧдӧй, кутшӧм сійӧ басӧк. Сійӧ тай игрушечка. Небӧгӧ пырисӧ гижисьлӧн оланысь висьтасьӧммез. Нія гленитчӧны лыддьӧтіссезлӧ кокнит кылӧн, шынь-серӧмӧн. Нія пыртӧны лыддьӧтісьсӧ коми деревнялӧн кӧркӧся оланӧ. Медодзза рассказзэз «Вӧрмӧскӧд пантасьӧм», «Борда чери», «Дӧмас» печатайтчисӧ окружнӧй газетаэзын и пырисӧ эта сборникӧ. Кыдз баитісӧ миян деревняас, ме кыввесӧ старайтчи не вежны, не вежны. Кыдз баитісӧ, сідзи гижи. Не литературнӧя, а сідз, кыдз отир баитісӧ. Но это быдӧс босьтӧм оланысь, нем абу выдуманнӧй. А ме мый кыла, вот сійӧ и гижа. «Гӧтрасьӧм», миян эм рассказ. Кыдз вот любитісӧ ныл и зон асьнысӧ. А вот ӧти кутшӧмкӧ непредвиденнӧй сэтшӧм случай вӧлі, совершенно пустой, пустяшный случай. И нія дзугсисӧ оланысьны совсем. И ӧтыс-то, конечно, женихыс, мужикыс бура оліс, а инькаыслы ӧдйӧн умӧля олсис. Вот сійӧ и шуис, что кыдз пӧ речнӧй песок лэдзи счастьеӧс. Вот. Это ме гижи сійӧн, чтобы томмес это бат лыддьӧтісӧ, но и керисӧ аслыныс вывод. Бур, кӧр орччӧн эмӧсь морттэз, кӧдналысь пыр туйӧ корны отсӧт, кӧдна туйдӧтасӧ, донтасӧ керӧм уджсӧ. Ме ӧдйӧн рад, что сэтшӧм мортыс эм, кӧда кужӧ гижнытӧ, кӧда кыдз бы берегитіс сійӧ, и кӧда пуктіс этӧ бумагаыс вылӧ. И час отирыс, если лыддьӧтасӧ, ме бы лыддьӧті и лыддьӧті, только вот эшӧ книгасӧ сылысь эшӧ киам эг видз, видзӧтышті только обложкасӧ, и ме ӧдйӧн рад, что чорыд переплётӧн керӧмаӧсь. Сійӧ шуӧ, чорыд переплётӧн керӧмаӧсь да, кутшӧмкӧ тай висьталісӧ сборник. Ме шуа, Нина Николаевна, эм сборник стихов, эм сборник прозы, рассказов. Это ӧддьӧн даже бур, это книга, сійӧ и эм сборник. Вӧлись сійӧ успокоилась, а то сійӧ шуӧ, тэнад дак вот книга дак книга, а менам тай кутшӧмкӧ сборник. Вот, ме ӧддьӧн рад сы понда. Коми-пермяцкӧй кыв вылын книгаяс вӧлісӧ, эмӧсь и лоасӧ. Эд локтан годӧ вились ассьыс удж пондӧтас издательскӧй отдел. Медшӧр могӧн кӧдалӧн лоӧ лэдзнытӧ чужан кыв вылын виль небӧггез.